Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorar bái Aziz Corifi. Aijja kessú añárar komiunitir kessú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Hon hotágan buli hoilé, añárar komiunitir kessú obuz báiyain ókkol, ziínottú niki elómo nái, dino nái, akálako nái, ar maa bafor cíkketaiyó nái. Ze báiyain din niki añárar alem ulama bái bondú ókkolóre, ziín mufessir, mufekker, dai báiyain ókkol, ziíne niki wayes bái bondú ókkole córiyotor hélaf zaráre haz goré, ítarare Islamor córiyi kanun loiyóre dawot ókkol foóñsa. Ei inóre zará niki dase dhoilla bodhoilla cóbdo loiyóre ziín niki hotá ókkol hoiyé, inor furafuri ekcon loiza foribó. Dui lombor mazé zedún añárar bái bondú ókkol dece bidece asé, ar Bangladecor refugee kempot, Arkanor bútore zedún niki añárar maa boinain asé, ítara dhoilla bodhoilla haz ókkolor mazé, dhoilla bodhoilla mocgul ókkolor mazé foronor duara Islamottú ekára cúzar gorí diddo kessú báiyain ókkol asé. Ar kessú báiyain ókkol córiyotor musolmani dinot táki, musolmani namot táki, Rohingyar namor uore ziíne niki burai goríyore social midiyar mazé dase sári der. E bái bondú ókkol, inóre bekkúnore rukíbolla buliyóre añárar Ettehadut Tuluba wal Ulama Student Unionor torfóttu ar tamam alemor fokkóttu ekkán kanun buk banon sá, zedún niki añárar komiunitir mazé kessú lidar ektivist ókkol zará uiththé, fañs zoinna gó komiuniti bana giyé, íballa buli amotto uggwá 26 zoinna gó komiuniti bana giyé. Ibár foijjonto mocora loiyóre añárar komiunitir mazé kessú bái bondú ókkol, ziín niki dece bidece manúic ókkol loiyóre kessú mobail maiddome taaruf óiyore kessú hórafi haz ókkol gorér. Ar kessú báiyain ókkol nizor bibiwá loi, nizor boin loi, nizor ogaira ogaira dase ze fordar mazé niki añárar maa boinain ókkolore hát gira 14 girar mazé rakí dam, e maa boinain social midiyat aiyóre dhoilla bodhoilla gorédde ín dekónor babujudiyo añárar alem ókkol aijjó seton noór, ar ínore rukíbolla buliyóre honó báfa sinta fikir ókkol nolor. Etolla buli zará niki endilla dhoilla bodhoilla hórafi goré, ínor uggwá kanun buk banaiyóre añárar zedún komiuniti ókkol, zeto dhoilla komiuniti ókkol asé, zeto dhoilla organaizecon ókkol asé, bekkún miliyóre uggwá kanun buk banaiyóre córiyi Kuran edde hádisor rucni mutabek zendilla fáisala aiyé, endilla fáisala ekkán estep lon buliyóre beca beci zoruri buzir. Acá gorí de ki añárar student unionor tamam muazzaz hazirin ókkol, tamam alem ulama, ektivist, daniswar bái bondú ókkol, onora bekkúnottú ekkán haliya, yátoba haliya noóileyo sámne zaiyóre ekkán, endilla ekkán kanun buk banon sá, ze kanun buk kánor mazé ze maiyafuain, ze morotfuain hórafiyotor de, córariyotor mazé ar nas gana, zedún kempor mazé dase húnsa muckil ókkole nas gan ókkol, maiyafuaindóre dheres fini fini nas gan gorér, zedún gan goi ókkol niki dhoilla bodhoilla gan ókkol gaiyóre añárar komiunitir maa boinaindór bodnami, bod akhlaki cúru gorí diyé, ín bekkúnore rukón nam buliyóre, ín bekkúnore kanun bukor mazé toiyari gorí, kanun modin, córci Bangladecor focacon, Malaysiar focaconor hókum loiyóre, ínore sorkari kanun loiyóre ar Islami kanun loi miliyóre ínore sasti goron nan buliyóre beci zoruri buzir. Añár hotáre dur mazé céc gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.